Kubo igo kwanyate koba gukwirira sara yogo sarigwa kwe binte bingi gati yabo abange baba Kenya gusirio bogema nigo bono omo Bishop Simon Peter kwekanisa Ambassadors for Christ me county ya Kisii nyale koba kuboria obo toer bonyale koba bokorokano anene chingaki omo swado yu finance biro nyale koba gogo tuguterware kurengana nere nigo aboriria barai banyale koba maiso na kwene kibuna banyale koba gotegerera ebirero bya Kenya buna bali banyale koba bako bachora bachikoba bakurwanira amaganio abaya nigo achire nonye maiga yegari yo Bishop yo gwatwa ebirore litkoria igoro bugatagati bwa mucho bosongo chingaki okorobekana okwanya takobo kwerekiwa igogo nara gukwana na baminto na bakenya tunyare koba abantu bokoremerania asengenjo ogotaremerania no gotaigwanana watoleite irobo kongu babona igabwa twanyare kore sinsiga aho abantu batachire kwa iburi bagabanyare ko bochoka bakwane bategererwe asobo kongu bwate yoko nyora entege sinini igabwo gwokyo murira sengenjo yogo ichorera namo kwa mangana mange atabwatia machibu Kenya ne yito Kenya tiri yabarai igonto luchiko samba Kenya asengenjo yogo tutokanu bore hanaria etoko samba Kenya tuchierani Kenya ne yito igoto espitike totagerane na ndosikane tosikebinto obogima babantu tosikebinto byabantu nabali barasabarai banyare goto tegerera bategerera bana inchi kibabateba na bana inchi ne no motegerera inke serikali bateba iyo muchiko sabaega bali murasoborai kimuranche establish a dialogue tigabantu bacha bakwanirane baikaransamo bali a solution. The solution is with Kenyans. The solution is with the people of Kenya. Ask them what they want and tell them why you want them to have what you want to say. And this country will remain united. We are an example of this continent and we don't want Kenya to go into anarchy. Ndotege Kenya enyale go turubana. Tiga Kenya ebe example munende toko bege sambe senseiga. Igontu muna pastor toko sabanga abaminto. Aba pastor abaminto na ba Kristo bonsi. Yente kengesa go tobaganana. So take sides. This thing affects all of us, regardless of our political positions. Tidugu chari na eole kia magete, wasole kia makeria, ya, ekerense ya yire kia mangeli koba getaligo samberwa. Igo tigotolende Kenya, na hande tuochamo, yotuko sabomo lembe nyasaya asiseni Kenya, asiseni viongozi, asiseni wananchi. Asensemo ye chigo soli nigo bono chiti.